Ib thawj tag rau na yom. Leej uas Hmoob hu li cas? Hu li cas? Ntxawm xeem Hmoob tsi? Xeem Lauj. Thov koj tus xov tooj puas lab? Thov koj tus xov tooj puas lab? Muab lub tus hauv tsev los tau. 305 dab tsi? 0305691 los? Ua tsaug na. 0305691. Twb tsis yog sav. Twb tsis tag na. Tshuav ib tug, 5691 ces ob los? Hais dua. 5267691 los? Ces 030 lawm yom. Ua tsaug na. Ntxim hlub yom. Ntxawm xeem Hmoob Lauj yom.